Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun, Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Et-taibun el-abidun el-hamidun es-saihun er-rakiun es-sacidun. Es-sacidun el-amirun bil-ma'ruf ve'n-nahun anil munkeri ve'l-hafizun li hududillah ve beşşiril mu'minin. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem Müslümanlar! İnsan eceli ne vaqıt kelecegini bilmegeni içün, hayırlı işlerde, borclarda ve eñ müim Yüce Rabbine olğan borclarında acele etmesi kerektir. Bu borclarnı ahiretke qaldırmadan bu dünyada qapatmağa tırışması kerek. Çünki ahiretteki esap daa büyük ve daa da ağırdır. Bunıñ içün kimniñ Ramazandan qalğan borcları var ise, Şevval ayından başlap onı tölemege çalışması kerektir. Şevval ayı Oraza bayramnıñ birinci kününden başlay ve başlağandır. Qızla qazaları olğan kimse bayram künlerini bayram eterler, yaqınlarını ziyaret etip, Hayırlarlar, bayram künleri oraza tutmazlar. Bayram künlerinden soñra ise kimniñ qazası var ise, qazasını, kimniñ kefareti bar ise, kefaretini, kimniñ tutmağa istegeni sünnet orazası var ise, sünnetlerni tutarlar. Ramazan ayınıñ tışında tutulğan iç bir oraza Ramazan ayınıñ yerini tutmaz. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadisinde şu şekilde buyurğandır, Kim Ramazan orazasınıñ bir kününi sebepsiz ve hasta olmağanı alda bozsa, ölümniñ soñuna qadar tutacağı iç bir oraza onıñ yerini tutmaz, dep buyurğandır. Kim de Ramazan orazasını bozmaq cezasını bilip, sebepsiz orazasını bozsa, ceza olaraq 60 kün oraza tutması kerek olacaqtır. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm, Ramazan orazasını bozğan bir adamğa bir qulnı azat etmesi, ya da eki ay oraza tutmasını, ya da 60 fuqareni toyurmasını emir buyurğandır. Bunıñ içün, kim bile-bile orazasını bozsa, 60 kün ceza olaraq, bir de bir kün qaza olaraq oraza tutması kerektir. Toplam 61 kün oraza tutmalıdır. Ayrıca, Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm Şevval ayına büyük emmiyet verip, bu ayda altı kün oraza tuta edi. Bir hadis-i şerifinde o, böyle buyurğandır, Kim Ramazan orazasını tutsa, soñra Şevval ayından oña altı kün qoşsa, bütün yıl oraza tutqan kibi olur, dep buyurmaqta sevgili Peyğamber Efendimiz. Başqa bir hadiste Peyğamberimiz kene şu şekilde buyura, Ramazan ayında oraza tutmaq on ay orazalı olmaq kibidir. Şevval ayında oraza tutmaq ise, eki ay oraza tutmaq kibidir. Ramazannen beraber şevval ayını orazanen keçirgen kimse, bir yıl oraza tutqan kibi olur. Şeytan ömrümizni ve vaqtımıznı faydasız şeylernen toldurmadan ve bu mubarek künler bitmeden özümizni ahiretke azırlayıq. Hayırlı işler yapıp, sevap qazanmağa acele eteyik. Namazlarımıznı ve orazalarımıznı eda etip, Rabbimizge sığınayıq. Çünki tutqan orazalarımız ve qılğan namazlarımız bizlerni yaramay şeylerden qorçalay ve cennetke ketken yolumıznı qolaylaştıra. Sevimli Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde böyle buyurğan, Oraza ceennem ateşinden qorçalağan bir qalqandır. Bir şittir. Bunıñ içün em bedenlerimizni, em de nefislerimizni orazanen daima terbiyelemek kerekmiz. Çünki şeytan bizim vucutlarımızda qanımız kibi dolaşa bile. Kene Peyğamberimizin aytqan sözü, Şeytan adamnıñ bedeninde qannıñ dolaşqan kibi dolaşa. Buharide keçe bu hadis-i şerif. Qannı temizlegen ve damarlarnı sıqqan ise orazadır. Bu da şeytannıñ bizge akim olıp, içimizde dolaşmasına keder ete. Rabbim bizlerni şeytannıñ hilelerinden ve şerlerinden qorçalasın. Hutbemni hutbeniñ başında oquğanım ayet-i kerimeniñ manasınen bitirmege isteyim. Tövbe etken, ibadet etken, şükür etken, oraza tutqan, ruku ve secde etken, yahşılıqnı emir etip, yaramaylıqtan vazgeçirgen ve Allahnıñ sıñırlarını, Allahnıñ qoyğan sıñırlarını qorçalağan kimselerge müjde ver, dep buyura Allahu Teala Quran-ı Kerimde Tevbe suresiniñ 112-nci ayetinde. Allahu Teala cümlemizge Allahnıñ qoyğan sıñırlarını qorçalağan qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ Resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'zimen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali, zevi's-sıdqi vel-vefai ve anil ansari vel-muhacirin ve't-tabi'in ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel-mu'minat vel-muslimine vel-muslimat el-ahyai minhum vel-emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud-da'vat birahmetike ya erhamer rahimin. İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum le'allekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Allahu Teala buyura ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun inşallah.